Malemu Lucius Banda mbuyo mademba kwa nyimbo kuti njovu zikamamenyana manemba kuti ayi njovu zikamamenyana umene mavutikatu ndi udzu anthu andale akamakangana amene amakwetekeka nda Malawi nde lero ndi pa Nyasa VoiceBox pano timakhala ndi Amalawi pano amene timakhala ndi maganizo osiyanasiyana pa nkhani za ndale kazidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi ndelo aponi Kalindotu abweranso ndi mawu ngati omwe akuti ayi anthu andale akamakhala ndi mtima okulirana mitima kapena kuti kusafuna ukafusa nzeru kwina ndi kuti amene amavutika kwambiri ndi Amalawi iwowa akunena zimenezi chifukwa kuti vuto lakusowa mafuta kuno ku Malawi likupitirira ndipo solution imene amayiona aponi Kalindo chokuti anthu aboma anakadzichepetsa mwina ndi kukafusa nzeru kwa anzathu a opposition kuti palimira tingapange bwanji koma kuti anthu a government akuopa kuti akapanga zimenezi aoneka ngati makape makamaka pamene dziko la Malawi likukonzekera kupita ku chisankho ndeti khali limodzi pano pa Nyasa VoiceBox timve kuti aponi Kalindo akuti bwanji pa nkhani yakusowa kwa mafuta komanso ndi nkhani zina lero pa 3 October pano pa Nyasa VoiceBox ndipo musanachoke tipemphani kuti muyike maganizo anu in the comment section below kuti muganiza bwanji pa zimene anena ndithu aponi Kalindo timakunyadirani siku kwambiri pokhala nafe pano pa Nyasa VoiceBox. Munyengo ya mulili wa mafuta ngambwi chakwera delivers nafuna ndipereke utenga wa ulere utenga umenewu kupita kwa chakwera president wa dziko lino nduna zake zonse komano makamaka kulunjika kwambiri kwa nduna ya information komanso bungwe la mera ndi kunokma kunena kuti dziko la Malawi si chalichi undu utengatu opanda chigamba kunena kuti kulamulira dziko si chimozimozi kulamulira chalichi kulamulira dziko sikulamulira constituency sikulamulira company dziko ndilina tateni mukhale very serious mukama lankhula ma statement yanu makamaka munyengo inoyo ya mafuta ngambwi ndipo tikuthokozeni kwa nthawi yoyamba Malawi mukangomva kuti amene timangomva kuti kunja kuno kumakhala nyekhwe koma nyekhwe ija tsopano Amalawi ayiona mwachisanzo mu mzinda wa Blantyre zulo kunalibeko galimoto imene imayenda olo imodzi chikhalire nicho munapita pa TV kunyamula tolankhani ndi kumakanena boza wiki yatha ija kumanena kuti weekend mafuta akhala ali ponse pakhala mafuta tachita solicit funds tigula mafuta ochuluka kwambiri ndipo Amalawi mukhale ndithu mtima pansi zonse tikukonza ife aboma imene yotu ndi nduna yayikulu kwambiri nduna zofalitsa nkhani komanso akuluakulu akunokuma akumera komatu nthawi zina akuluakulu ndifuna ndikuwuzeni kunena chilungamo ndi bwino kumuuza munthu chilungamo azimva kupweteka koma akuwuzidwa chilungamo kusiyana ndi kumamuuza boza munthuyo sokairo ndino atsogoleri okha onama atsogoleri amene china chilichonse kuchokera siku limene munatenga inu boma pakana lero mumangonama palibepo chimene mmanena inu chabwinobwino nkhani ya fetereza muname nkhani za mtukula pa khomo muname nkhani za nifi muname nkhani zosiyanasiyana khaza kuchipatala muname palibe za misewu muname palibe chimene munanenapo cha nzeru Malawi munomo ndikufuna ndikuwuzeni popeza inu simachita resign nkhani imene iyi ya mafuta ikuli maiko ena kunja uko amene ali minister layo responsible akanakhala atachita resign by now mmene kuliri kunja uko kwa anthu ozindikira president nkhani imene iyi anayenera kuchita resign komanso muzikomo munayenera kukhala mademo ochuluka kwambiri koma ife tinapeperedwa ni mankhwala ife tinaseteredwa ife tinapepetulidwa
kutero kwa Malawi mitima ilizi kumangodandaula kuti abale kuchoka kumachinjiri kufika mtauni iyi ndiye matransport adula bwanje, iyi kuchoka ku 49 kufika iyi koma ndiye adula bwanje, iyi 1 lita 80,000 panopati afuna ifikeso pa 10 kulizi kukuitanisani kuti tiyeni tipange mademo simabwerapo ndipaja mmatenga inu mafoni ndikuyima muzinyumba zanu ndikumajambula ndikumafusa kuti kodi una madrama uja nthawi zino wayamba madrama achaja ati afuna pange mademo koma osaziwa kunena kuti zinthu zotikupangazo zikukuthandizani inuyo. Amalawi ndife anthu omvetsa chisoni kwambiri, ndi chifukwa chake andalewa akutitola ndikumangopanga bodza. Akanakhala ena akanachita resign. Izitu zikuyenera kuti zitiphunzisepo phunziro lalikulu kwambiri kunena kuti zina osamakakamira. Ngati munthu walephera kuli bwino kunena kuti ine ndalephera ndipo siuoneka ngati ndiwe chisiru. Nkhondo iyi nkhondo ukayiyamba umadziwa kuti mmene nzanga iyi akumenyera ine sindikwanisa, kuli bwino ndichite salenda. Ndipo nthawi zina kumakagogoda kwa anthu anzeru ndikumafusa kuti kodi chakuti tingapange bwanji, zimakhala bwino. Unfortunately kuno ku Malawi zipani zolamula ndi zipani zosusa ndi Nkhoswe ndi Mphaka ndi adani woopsa, palibepo kuyitanizana kuti kodi mmene lili dziko litiyeni tilione. Tisayang'ane kunena kuti ifeyo AMCP akatithandiza DPP ndiye kuti aoneka iwo ati adyesa shaini. Iyayi sitingayitane a Ford, sitingayitane a UDF, sitingayitane a UTM, sitingayitane zipani zonse ndikukhala pansi asogoleri. Koma mumafuna basi alesi azioneka ngati ndidolo payekha. Zosatira zake ndi zimenezi. Amalawi akuzunzika koopsa. Mmene alili mavuto munomo Malawi sindikuonapo chifukwa chonena kuti inu AMCP muzikakakamira kumanena kuti ufuna mufike saizi pakana yobera zisankho. Mmene alili mavuto Malawi muno chifukwa izizi si za nyumba mwanu. Ndikuziwa kuti mwaba makobiri wochuluka kwambiri ndipo mufuna muzipitiriza bekuba, koma mmene wafikira Malawi lero mukanachita resign, mukanayitana anzanu akuthandizeni. Malawi munomo muli anthu olemera, ndingotchulapo anthu ochepa chabe kuli amwenye olemera. Amalawi achikuda achinasimama, msewu wa Mchinjiwu kuli anthu olemera, kumulanjeku kuli anthu olemera, Blantyre muli anthu olemera, achina Korea mpasa, achina mpinga njira. Malamu kuti inu boma amene zakuvutani mukanachita koti anthu amenewa olemera private sector ndikukhala nawo pansi ndikufunsana kuti kodi tipange bwanji. Mwina ndikutenga zinazi ndikuthesako ngati merayo nokwimayo ndikupereka ntchito zinazi ku private sector kuti akuthandizeni. Koma chifukwa cha litima, chifukwa cha mtima wokuba, chifukwa chozitenga ngati ndinu madolo, lero Malawi tunde wakukanikani. Mukusowa ndi dontho lomwe la mafuta chifukwa cha bodza. Ineyo ndikuona ngati the best way inali yokuti ngati dziko tikanayitanizana pamozi, ndikuona kuti kodi solution yabwino ndi iti. Koma chifukwa cha mtima onena kuti tikuthamangira ku kampeni anthu atitenge ngati ndife madolo, lero kampeni ijaso ndi imene itu ikupweteketsa Amalawi osalakwa. Anthu muzipatalamo akufa, majenereta mulibe, mafuta mulibe, anthu akufa chifukwa cha mtima wanu wa matama, mtima wa umafia, mtima ofuna kuba asogolere ongo. Chimene akuziwa kunja kukaja ndikuona kuti kodi ku ministry iyi kuli makobiri angati, kodi ku department iyi kuli makobiri angati tibeko. Dziko lopanda forex, pakane panopa munthu kuti akapange business kunja palibe chifukwa forex kulibe. Ndiye tikupempheni kunena kuti ili si dziko la amanu, ichi si chalichi, si Assemblies of God, iyi si Kabula constituency, itu si Zingwangwa, iyi si kuja kumachedwa kujeni ku village house. Ayi, ili ndi dziko limafunika serious minded people.
dziko limafunika anthu a serious, limafunika asogoleri osakhala onama. Ayi mmene zililimu, mmene zavutiramu, mukanatenga za mafuta zimwapase anthu ena. Munomo Malawi we joke too much. Chimozimozi nkhani ngati za ku Eskom, water board, anthu amene wawo a Eskom tikunena pano. Anthu ambiri akufuna magesi. Koma chichitireni apply mwina 7 years ago, 2 years ago, 3 years ago, a Eskom sanalumikize kwa anthu magesitu. Anthu amene akunyada chifukwa chonena kuti alipo okha muno Malawi, koma alipo munomo makampani, ma individuals amene akhoza kusegulaso kampani yawo ya magesi. Koma ma policies ena aboma opanda ntchito. Ma policies ndi malamulo amene timapanga ku parliament basi opanda ntchito bola mwalandira makobiri ngati ma MP. We are a joke. We are a joke in this country. Sitima serious popanga zinthu. That is why even muone preparation ya zisankho zimene zikubwerazi. Mazi eni mazi. Mukumakhala busy basi kumakumana mu 43 kumabera zisankho. Ndikumauzana kumene kokuti abakali pano tikufuna titenge mfuti tikaike mu zinyumba za anthu. Basi mukakwirire mfuti pafupi ni nyumba za anthu basi muamange. Ndi zimene mukupangatu. Kunyamulana ndithu ma TX ma VX 12 kukalowa ku area 43 kuchinyumba chanu chimene mukupanga ngati tale center yanu. Basi kumene kophe ndikumakambirana kuti wakuti tithane naye mwakuti, boni Kalindo tithane naye mwakuti, a opposition tithane nawo mwakuti. Basi kumene kuma computer anu azimayi ena kumabwera folokolo kwa azimayi mwalama kuti muziyamwisa ana kumabwera folokolo AM kusegula ma computer kumeneko. Basi kugwira ntchito kugawana mfuti kumeneko. Koma zoopsa kwa basi akulu ena ache pakana udindo analephera ku convention uko, koma ali nawo busy ati kubera zisankho. Ena ndiye anzanga ndine opempha atu kaye kuonda anzanga kuonda, koma ali busy kumapita nawo ku area 43 kobera zisankho. Zisankho izizi ndikuuze ni mukanakhala ena okonda dziko lanu mukanangozilepheresa chifukwa kuli ma irregularities woopsa. Tikunena pano pakana lero pakana ndikunena tundi inu tsopano a opposition mumve inu a opposition zipani zonse zosusa a UDF, a Ford, a DPP, chipani cha Mbeyo cha Lefu, mazipani zonse mudziwe chipani cha Anankhumwa, chipani cha ujeni awa anzathu akumpoto. Mudziwe zimenezo kunena kuti anthu akuvutika pakana lero. Amwene fumbo tu ndikulankhula ndinu. Anthu akuvutika pakana lero sakulembesa. Ngakhale akhoti ananena kunena kuti anthu azilembesa pompo. ANRB akukana. Koma muli vyende basi you are not taking action. Kaye ma monitors yanu akungogona ninjala mmene momo. Kodi zimeji chikhala chisankho chikhala chani? Kodi inu a DPP mmanyadira chani makamaka, mmazikondera chani inuyo? Mmazimva sugar chifukwa chani? You are not on top of the affairs a DPP. Ndikunena inuyo chifukwa chakuti ndi inuyo chipani chachikulu. Anzanu titimaona achina Ntambowa akumatuluka. Chihana Enoki mwana osakula Mtima akumatuluka kumakhala nawo muzichito za dziko lino. Koma tamwina ngati ku DPP ku akumatuluka kotu mwina atu kapena ndiye ndimere na vichatu kutuluka kuonekera ku zinthu mwina kapena tu abeni piritu asulemanitu. Koma ena tonse basi tilipe kukula mitima. Muzalira taziutuluka ngati mene zinachitikira ku khoti kujako anatuluka DPP ninamuona kwenetu ndimere na vicha kukamuthandiza Kaliati ndi akulu ena ochepa chabe. Koma ayi ndithu you are not on top of the affairs. Anzanu akukuta katani masenta monse ma monitors yanu oloko apa sandalama ndi ayang'anira banji zisankhozo.
zisankho zochita kuonekeratu kuti zifuna ziberedwe izizi. Anthu akufuna kulembetsa akubwezedwa akabweza kupita dusa ku NRB offices kuti akalembese. Tapitani mukaone zimene zikuchitika kusalima, tapitani mukaone zimene zilili kuliwonde. Anthu akuzunzika koopsa. Nzathu wina mwana wake akudwala ali kuchipatala kuliwonde, anapita kukapempha kuti bwanji mungoti ngomunyamula mwanayi mubwere naye ndikunyamuleni numpite mukangomujambula mwanayi. Kukana. Zisankho izizi siziyenda olo if you are not taking any action. Nthawi yopitaso ku court kukanena kuti contempt of court ndi imene iyi. Koma basi muli vyende kumangoyang'anira nazichitika bale ife tiwina amene wati apanga tithana nawo ti awina. Anzanu ali ku 43 uko kuchinyumba china kumene kuli makompyuta akuluakulu akumapita kumene ku usiku tu kumene koko usiku ngati zana ili achokako kumene koko mapasti 1 atapangana zobera. Koma ife tinalozedwa ndithu. Lero ziko ndili anthu akulephera kupita kuchipatala, anthu akulephera kupanga mabizinesi yawo. Basi tikuziwa ifeyo basi ati kumanena kumazinamiza kuti ndife asogoleri. Zazi ife tinalozedwa ndithu. Bon Kalindo the DC kwina koso sindipitiriza ndakwiya kwambiri.